اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد فيا أيها المسلمون قلي خشكو برايد بصرمان ادبيجن وراء كل رجل عظيم امرأة عظيمة. پشتی هر ظلامك مزن جنكك مزنة، الپش هر ظلامك خدان هیز و شیان جنكك خدان هیز و شیانه. چونکی جنکن ظلامات چتکن گلی بصرمانه. دیکا امام شافعی، شافعی کرا حطاوة دنیای. دیکا امام بخاری، بخاری کرا گشا اسلامي. دیکا امام احمد بن حنبل کرا امام مذهبي. دیکا امام مالک، امام مالک کرا امام مدینه پیغمبری علیه الصلاة والسلام. هکر اف جنکه نبانه افرو که ام جلوی خود بی حاضر ندبون گلی خشکو برا. دور جنکت اسلامی دا گلکه افرو که هکر رب العالمین توفیقا ما بدد ام دل گل جنکه که راوستین دی خطبه ما سر جنکه که بتگلی خشکو برا. جنکه بله بدل ملیون جنکه یا گلی بصرمانه. جنکه که خود تعالی هل بجارد بو. جنکه که خدان بطولته گلی خشکو برا. او جی خدیجه بنت خویلد یکمین کابانیا پیغمبری علیه الصلاة والسلام گلی بصرمانه. وقتی ناو خدیجه تیتا گوتن همی ناف شرمش خود کن خود وشرن اش بر ناو خدیجه گلی بصرمانه. هر کسی که جیار خود در سری عردی بطوله هبن پینگافت بلند هبن اسلام دا تاریخ پشتی مرنای ده بحثی بطولت وکد ده بحثی وان پینگافت کد اوید برف خوده و هاویتین بو دین خوده تعالی. افروکه پشتی 1444 ساله ام الوی مزگفته کن بوین الوی خود با پیروز دا گهداری قصتا خدیجه بکن که چه اسلام بحث کلیه. خدیجه رمز اسلامی بو گلی خشکو برا. خدیجه تیتا دنیای بریک عام الفیل 15 ساله. عام الفیل او عام آنجی او ساله دم ابراهی کرا انیات جیش خبر دا مکه پیروز خراب کرد. خدا تعالی طیر الابابیل فرکر بر العسمان هافتنا خار سسلوان البني هافتن والعياذ بالله. بری في عام في حادثه 15 ساله خدیجه بنت خویلد تیتا دنیای. خدیجه بنت خویلد یکمین کابانیا پیغمبریه و دیکا بصرمانه رضی الله عنها و ارضاها. گلی خشکو برا. خدیجه بنا مالک معروف بو المکه بنا مالک زنگین بو. خدیجه بریشی پیغمبری بکه دو جارا شکر بو. جارا کشیب ایکی کر بود گوتنی ابو هاله خود تعالی کرک جه دای پشتینگی ظلامت مرد اوه شیب ظلامه که دید کرد خود تعالی کچک و کرک دید دته ظلام دویجی وفات به بنامینتن. بل الفيل مبلغك الطائل مبلغك مازن ثروتك مازن الظلام يتجهت خديجة يجري خشكو برا. خديجة جنكك بعقل تجهشتي بو يا خدان عفت بو يا خدان حكمت بو او ربو بو سميانا مالاخو ربو تجارت مالاخو كالمكة دا ظلام كريكك دا ظلام افريقيا تشامي ويمني كو دا تجارت مالهي بكن بل وان تاجرة حيلة وتشغل الخديجات كر چونكي تزاني خديجة بي ظلامة قالي خشكو برا حتى كروجك صعبتك جاش يا خديجة قلتي ظلامك المكة هي أخلاقي خلاص كري. Zelamek, cehêlekê li Mekkehê hey, salûxatit mirovaniyê xilas kirîn, yê gehiştiye heddê temamiyetê bo exlaqî û sifetê însaniyetiyê ku Pêxemberê me ye eleyhisselatu wesselam. Xedîcayê xizmetkarek hebû navî Meysere bû. Meysere firê kire dev Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam. Gotî bêjê Xedîce hez ket tu şûl an ticaretê bi malê bikey, ez dê merbehê di heqê te ebayê du carkî demê. Heke li min carekî daba zalama tacirê xwe ez dê fîdû deme wî. Îna Meysera hate dev Pêxemberî eleyhisselatu wesselam gotî ya Muhammed eleyhisselatu wesselam berî bide pêxember. Gotî Xedîca dibêje teke tu ticaretê bi mala min de bikey ez dê merbehekî fîdû deme te. Tu zalamekî baweriyê, tu zalamekî emînî. Keyfa Pêxemberî hat eleyhisselatu wesselam. Pêxember şivanê pazî bû, bêt bi te tacir ticaretê şûl biket, dergehekî xêrê ye. Gotî bila ez yê razî me bes da ez îstîşarê an rixsetê bi mamê xwe bixwazim Ebî Talib. Çimkî babî nemabû, hêç zikmak da babî nemabû. Hat sehbet bo Ebî Talibî kir, mamê gotî biraza kurê min, şûreka xêr û bereketê ye, tewekula xwe bidane ser Xwedê Teala. Pêxemberê me eleyhisselat wesselam ticareta dayika me Xedîceyê bire Şamê yekemîn ticarete û yekemîn sefreye jiyara xwe da pêxember dê pêket berev Şamê dê çin. Meysera xizmetkarê Xedîca ye. Xedîcayê Meysera firek digel pêxemberî gotî here sehke exlaqê wî çawa ye? Sehke salûxatit wî, teamula wî yê çawa ye? Gelî xişk û bira Meysera digel pêxemberî derdikevit eleyhisselat wesselam. Tiştê xerîb û ecîb ji pêxemberî dibînin. Yekemîn ticareta wî derket ji Mekkehê, Meysera dîtî du ewra xwe gihan deik, sîbereka pîroz bû pêxemberî çêkir eleyhisselatu wesselam û ev sîbera digel pêxemberî digel ticareta wî bi rê ket. Ev tinê ev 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 xusûsiyete bû pêxemberê me bû eleyhisselatu wesselam. Meysereyê dibînin. Heta ku geştine cihekî nizîkî Şamê, Li wêrê qafîlet rawestit, ticaret bêhna xwe vedidet. Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam tête xarê qesta darekê diket. Li bin vê darê bêhna xwe vedidet. Li wêrê rahibek hebû, rahibekî cî bû. Navê Buheyra bû. Îna rasan Buheyra qesta Meysere kir. Gotî hing kî ve hatîne? Gotî zelamê heyî kî ve ye? Gotî yê heremê ye. Gotî kî ji heremê? Gotî herema Mekkehê. Gotî zelamê he ji kî ji ereba ye? Gotî erebit Qureyşiya ye. Îna Buheyrayê gotî ev zelame dibite pêxemberê vê ummetê sallallahu aleyh ve sellem. Meysere gotî tu çawa dizanî? Gotî nîne her dareka he, nîne her pêxemberek hat bit illa yê çûy bin dara he rûniştiye xwarê. Sal û xatit pêxemberî dîtin eleyhisselat wesselam gotî eve dibite pêxemberê vê ummetê. Meysera teecub bû, yî van tişta dibînit, yî van sehbeta dibînit û gulê dibit, çi cara wisa gulê nebûye û nedîtiye. Heta ku rojekê, heta ku sefra xwe temam kirî qesda Şamê kirî, pêxemberî dest ticaretê kir, muamelê kir. Meyserê serkite pêxemberî exlaqî û edebî û teamulawî hemî ya taze hemî ya cihan e. Heta ku mişteriyekî bazargan, tacirekî an jî bazirganekî gote pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem sîm bixwe bi Late û Uzze ke ev tiştê rast e. Late û Uzze senemit Mekkeyê ne. Îna pêxemberî gotî Late û Uzze ez herûyî di ber re têm ez îmanê pê naynim çawa te vê te sîm pê bixwim. Gelê xişk û bira Meysera teecub û aqlî wî rast ye ve zanê ve mirovekê xerîb e. Tîcareta Ayşe Xedîceyê firot pêxemberê me. Meblexekê fayde gelek gelek meblexekê fayde wekî hecar nebû. Meblexê ev carek gelek gelek ferq bû gel tîcareta berî hingî. Çîkî Muhammed aleyhissalatu vesselam xidanê vê tîcaretê. Faydekê gelekê mezin kir. Û beref Mekkê ve hat û ew ewr ew sîber id gel pêxemberî tên eleyhisselatu wesselam. Gelî xişk bira Xedîca hate rêka Mekkeyê de ya li hêviya tîcareta xwe. Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam gehişte Mekkeyê û se'bet Meysera xir bû Xedîcayê kir. Xedîcayê gotî bû min bêje te çi ji vî zelamî gulê bû te çi dît? Gotî êk, du, sê, çar se'bet xir bû kirin. Her wisa demê dîtî ku tîcareta wê mudae bûyî fî çar, fî pênc, fî deh, keyfa wê gelek pê hat. Îna vê jînka pîroz, vê jînka Xudan hikmet, hevalek hebû navê Nefîsa bû. Gote Nefîsayê tu çi dibêjî heke ez xwe erz bikem bo xwastina vî zelamî ez ev zelame ez çî pê bikem? Çimkî girgirit Qureyşiya. Mazin û dewlemend û zengîn id Qureyşiya id hatin Xedîceyê bixwazin Xedîceyê şî bi kesê nedikir. Xedîceyê êk viya mistewayê xwe muqabilî aqilê xwe û hikmeta xwe. Îna Nefîsayê gotî gelek xwe sebet e. Nefîsa te gote Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem gotî ya Muhammed te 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 giwil heye an te sebet ser hindê heye tu rojekê jinkekê bi xwe bixwazî? Gotî ez hez kem Xwedê Teala beşer wisa yê çêkirî bes min îmkaniyat nînin û çi çi bi destê min neketîne. Îna Nefîse gotî belê min êk bo te hilbijartî. Gotî kî ye? Gotî Xedîca ye û hez ke tu bixwazî. Keyfa Pêxemberê me aleyhi selat we selam gelek hat. Gotî geleka baş e bes ez da îstîşarê bi mamê xwe bikem Ebî Talîbî. Demê îstîşara bi mamê xwe kirî Ebî Talîb û Îmamê Hemze û mamê xwe keyfa mamê Pêxemberî gelek hat aleyhi selat we selam. Biraza kurê min şûleka xêr e Xwedê Tealê dergît xêrê bo te vediket. Gelî xişk bira Xedîca jî Pêxemberê me dike sallallahu aleyhi ve sellem emrê Pêxemberî 25 sal. Emrê Xedîcayê 40 sal. Îden ferqiya emrê Pêxemberî û Xedîca 15 sal in. 15 sal Xedîca ji Pêxemberê me meztir e. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gelek gelek xêr û bereket vê zewacî dît. Heta ku rojekî Pêxemberî hez kir çite serê çiyayî îtîlaa vî kewnî bike, sehkî te vî kewnî zanit xaliqek bo vî kewnî hey. Heta ku şevekî çûye Cebel Cebel Hîra qesta wî çiyayê dike çiyayê Hîra yan em bêjîn el wêrê Cibrîl tête xarê esmana piştre Pêxemberî digirt aleyhi selat we selam Pêxemberî digivêşit dibiştî îqra ya Muhammed Pêxemberê me çi dibêjit aleyhi selat we selam ma ene biqarî ez nizanim bixînim careka dî digirit digivêşit îqra ma ene biqarî cara sê digirt îqra bismî rabbikellezî xeleq Ev ayete Cibrîlî bo pêxemberî gotin, di dilê pêxemberî de teb'e bûn. Pêxember hate xarê ji wê li Cebel Hîra hate xarê. Rastan qesta Xedîcayê kir û pêxemberê me tayekî girt û hat gote dayika me Xedîcayê zemmîlûnî zemmîlûnî dethîrûnî dethîrûnî min binixêvin min binixêvin. Xedîcayê te xêr e ya Muhammed te xêr e min binixêvin. Her patakek û bataniyek hebit Xedîcayê pêxemberî werkir. Piştî bênekê tawî dihat gotî te xêr e te çi dîtiye? Gotî ya Xedîce hal û mesele ev ne. Min gotî ez dê ez damirim. Min tiştekî xerîb dît. Sehkînê jinka aqil jinka Xudan hikmet. Çi gotî? Gotî mala te te xêr e, ev e xeyal in, şola şeytanî ye, ev e ewham in, xuze'belat in. Ne ne. Gotî wellahî ebşir wellahî la yuxzîkellah. Gotî mizgînî bo te wellahî Xwedê Teala te şermuzar neket. Boçî? Sebeb bo diyar kirin. Gotî inneke la tasilu rahim. Tu seredana mirovanî dikenî ya êk ya Muhammed. Tu heş mirovanî dikey, tu heş tîfaqî dikey. Ve tesduqul hedîs. Axivtên te hemî rast in. Kesekî direwştek gulê nebûye. Ve tu'înu ala newaibul heq û her muşkîleka hebit, her şerekî hebit, tu yî li destpêkê bo silhê bo başiyê. Ve tuqîrru dayfe kesek xwe hewceyê te biket, tu destxaliyê nazivirînî. Ew kesê eve salûxatit wî bin, sifetit wî bin, Xwedê Teala wî şermozar naket. Were digel min da biçine dev pismamê min Wereqet ibnu Newfel. Wereqet ibnu Newfel kurmamê Xedîca ye, emrî 90 salê borî, çavê wî tarî bûn dinyayê nabînit, çavê wî zeîf bûn. Pêxember çû li dev se'beta xwe hemî bû got, Îna çi gotî Wereqet ibnu Newfel? Gotî Allahu Ekber, ev e ew namûs e, ew namûsa bû Mûsa pêxember hatî. Gotî mizgînî bû te dê tu bîye nebîyê vê ummetê. Îna Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem gotî ez dê bime nebiyê vê ummetê gotî belê biraza belê baş bizane qewmê te dê te di nav xwe de derêxin. Wextî we gotî Pêxember teecub bû çawa qewmê min dê min di nav xwe de derêxin ez emînê qewmê xwe me hemî rêzil min digirin hemî heş min dikin. Îna gotî biraza nîne her deweka dî tu pê hatî dînê Xwedê Teala gel bitin id gel xidanê dewê bitin Illa di nav qewmê xwe tête derêxistin. Nîne her pêxemberekî bi vê şûlê hatî, ew şûla tu pê hatî, illa qewmê wî derêxistî. Paşî gote pêxemberî aleyhissalatu vesselam, gotî xwezî ez wê rojê sax ba me, ez da bigihim te liansurenneke nesran ezîzen, ez da te ser bêxim û piştevaniya te û dînê te bikem ya Muhammed. Gelî xişk û bira, Pêxember aleyhissalatu vesselam wehî bo têt û dibite pêxemberê vê ummetê. Xêreka pîroz li gel Xedîcayê dibetin. Xedîca radiyallahu anha 25 sal dimîte digel pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Hemî eyarê pêxemberî ji Xedîca ye. Hemî eyalê pêxemberî ji Xedîca ye, bi tenê Îbrahîm tê nebit. Îbrahîm Îşmarîye el-Qibtîye. Şeş eyalê pêxemberî ji Xedîca ye. Qasim, Ebdullah, Zeyneb, Ummî Kelsûm, Ruqeyye, Fatîme. Ev her şeş eyale ji kê? Ji Xedîcayê dibûn aleyhissalatu vesselam. Gelê xişk û bira Xedîcayê muanet dîtin. Di nav Mekkeyê muanet dîtin. Qureyşiya rabûn herba nefsî û herba aîlî digel Xedîcayê kirin. Rabûn Qureyşiya gotine ji kiçê Xedîcayê dê berden. Zelamê Ummî Kelsûm Ummî Kelsûm berda. Zelamê Ruqeyye Ruqeyye berda. Bi tenê zelamê Zeynebê Zeyneb neberda Elî radiyallahu anha ve an ummiha ve ebîha. Gelî xişk û bira. Xedîca qisseta wê gelek e û gelek faydeyê tê dayîn, gelek ders û îbretê tê da heyîn. Heker Xwedê hez ke cersa doyê de dê çend çend nuqtekê dikên bêjin da ser bisilmana dirêj nebitin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Gelî bisilmana fedlê Xedîceyê Îslamê de gelek e. Xedîce bînt Xuweylid mîzatê xwe yê teyn ji ferqe ji hemî kabarî pêxemberî eleyhisselat wesselam. Xedîce fedlê xwe xisûsiyeta xwe dev Xwedê ye hey. Rojekê pêxemberî riniştî bû eleyhisselat wesselam Cibrîl hate xwarê li dev pêxemberî gotî ya Muhammed sallallahu aleyh wesellem gotî eve Xedîce dihête dev te. Gotî mizgîniyê li def min bidê ji Rebbil Alemînî. Bêjê Rebbil Alemîn silava li te diket ya Xedîce. Ve ebşirha bi beytin fil cenne la qesebe fîha ve la xesebe ve la neseb. Bêjê qesrek bû li biheşt li dev Xwedê Teala. Qesreke Xwedê Teala hilbijer bo vê jinkê. Di nîva biheştê de qesreke bes Xwedê zaniya çawa ye. Qesreke ya pîroz mubarek e gelî xişk û bira. Pêxember eleyhisselat wesselam vê mizgînê digihîn te Xedîcayê, keyfa dayika me Xedîcayê têtin. Eve çi kar û kiryar e Xedîcayê kirî ke Xwedê Teala wisa mizgîniya biheştê li berî berî sehaba, berî hemî sehaba mizgîniya biheştê didetê û mizgîniya qesra biheştê didetê. Ya Rebî tu vê mizgîniyê bidayê dayikê me jî xişkê me jî ya Reb. Gelî bisilmana fedlê Xedîcayê gelek e. Gelî bisilmana Xedîca em sehkîne bikîne îbret qisseta wê. Evroke em dê sehkîne pêxemberî wextî pêxemberî Xedîca xastî çend sala jê mastir bû? 15 sala. Pêxemberî ne seh kire emrê wê. Ne seh kire emrê, seh kire aqlê wê, seh kire zekaa wê, seh kire têgehiştina wê. Evroke ker jinkayekî du sala û sê sala jê mastir bit. Dê bi çavekî kêm sekite vê jinkê. Dê bi çavekî kêm şikestî sekite vê jinkê. Dê bi dilekê neviyan sekite jinka xwe. Axir aqildar bisilman deyka eyalê te ye. Jiyara xwe ya qurbanî te û eyalê te kirî. Gele cemaya gulê bûyî jinkê têgihiştî jinkê bi emir mala ava diken. Xanî ava diken. Wextî tu seh dikî emrê wê du sala, sê sala, çar sala ji te mastir bit. Sehke exlaqê wê, belkî exlaqê wê wekî wê dikê min di nav miletî de, belkî sehke bisilmaniyeta wê, sehke hikmeta wê, sehke têgehiştina wê, gelek car jinik ya bûye piştevan û sened bo zelamê xwe, zelamê xwe yê ragirtî. Gelek car têgehiştî negerî xişk û bira we bi xwe dîtî, we gulê bû jî heke filan jinik neba ya aqil neba, da zelamê keftê. Ema zelamê xwe ji tengaviyê xilas kirî, ema zelamê xwe ji deyniya xilas kirî, ema zelamê xwe rabû parekê bi xwe kom kirî bin dûşeka xwe, di qulaçkekê re qasekê, zelamê ketiye tengaviyekê, şînê qasa xwe wa vekirî, an jî parê xwe derê xiştirî qulaçkekê re, yê gotiye zelamê xwe here bide deynê xwe, here xwe ji vê tengaviyê xilas ke. Ev ne jinkê bi aqilgerî xişk û bira, vêt em çi cara şeytan di nefsa me de nelaibit, em çavekî kêm sehkîne jinka xwe, çinkî çend saleka ji me mastir e, em di gunehkarên vî tiştî gerî xişk û bira. Ya dî wextî îstîşare hebitin, vê gavkê dî çi jinkekê xazî te bab nîne. Ya cantir ev e tu îstîşareyê ji mamê xwe bixwazî, tu ruxsetê ji mamê xwe bixwazî, mamê te şîna babê te ye, da qedrê te bigirit, da te jî qedrê xwe hebit li def mamê xwe. Belê her çende ne mamit vî zemanî, mamit yêtîmê xwe rezîl kirîn, havêtine piştguhêt xwe, mamit bêrehm, mamit eslî, mamit bi rehm em behsî wan dikeyn, mamit ferqa birazayê xwe û eyalê xwe neken. Mamit ferqa yetîmit xwe eyalê xwe neken. Aha vene mam, evene eslî, evene qedrê xwe li dev Xwedê Tealayê ken. Gelî xişk û bira, Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam yê êkî bû dev Ebî Talib ser serê hemiya diket. Lema pêxemberî qedrekê mezin bû Ebî Talib da. Ya dî gelî xişk û bira wefaa Xedîcayê pêxemberî çi car ji bîr nedikir. Pêxemberî çi cara wefaa Xedîcayê ji bîr nedikir. Xedîce qedrê xwe li dev pêxemberî hebû aleyhissalatu vesselam. Heta Aîşe radiyallahu anha dibêjitin, Min ez kesekî adis nebûyme wekî ez navê Xedîcayê adis bûm û min Xedîca nedîtiye. Gotî pêxember da rabit da behsî Xedîcayê ket. Da rênê da behsî Xedîcayê ket. Da xêrekî ket da behsî Xedîcayê ket. Gotî heta rojekê pezek ser jê kir hemî da fî sebîllah bû hevalet Xedîcayê. Îda eve çi digeyîn te me? Eve dibêjte te ey birayê bisilman. Heker jînka te rojekê qenciyek li gel te kir bitin û jînka te nema bitin, çi car wefa jînka xwe ji bîr neke. Rojekê behsî qenciya jînka xwe bike. Rojekê behsî başiyê bike li dev mala wê. Rojekê behsî başiyê bike li dev hevjîna xwe. Da evê jînkê bizanit Xwedê Teala bizanit qedrê xwe li dev te heye li dinyayê û axiretê. Gelê xişk bira kerem ser sebeta Xedîcayê baxvên û hikmeta wê û ders û îbret û faydêt wê, wellahî em tê helnahîn. Belê her bisilmanekî aqildar, her bisilmanekî xwedêniyas êk ayet û êk hedîsa pêxemberî bû bes e. Ya Rebî em dua ji te dikin tu rehmê bi me hemiya bibe ya Reb. Ya Rebî tu me hej rehma xwe û kerema xwe bibînî ya Reb. Ya Rebî em dua ji te dikin tu me digel pêxemberê xwe li beheştê kom bike ya Reb. Ya Rebî em dua ji te dikin tu digel tu me digel deykit me kabanît pêxemberî li beheştê kom bike ya Reb. Ya Rebî em dua ji te dikin tu deykit me û xişkit me û jinkit me wekî kabanît pêxemberî lê bike eleyhisselatu wesselam. Ya Rebî ka te çawa sa malek ji malat xwe kom kirîne Xwedê Ya Reb wisa tu me li beheşta xwe kom bikey. Ya Rebî em dua ji te dikin tu rehmê bi me bibey ya Reb. Tu rehmê bi dey babit me bibey. Tu rehmê bi xişk û birayt me bibey. Tu rehmê bi eyalê me bibey ya Reb. Ya Reb tu rehmê bi mirîd me bibey. Ya Reb tu rehmê bi mirîd me bibey ya Reb. Ya Rebî vê gavkê an qesta axiretê kirî xatira xwe li me xwestî. Ya Reb ew mihtacî duayê me ne. Ya Reb tu duayê me bi wan qebîl bike ya Reb. Tu rehmê bi wan bibey ya Reb. Ya Rebî em dua ji te dikin ya Reb tu şîfeka acil bûna saxit me firê bikey. Ya Rebî tu şîfeka acil bûna saxit me firê bikey. Ya Rebî her kesê xizmeteka xizmeta vî nesaxî biket. Ya Rebî tu derecê li beheştê bilind bikey ya Reb. Ya Rebî em dua ji te dikin tu rehmê bi cehelêt me bibey. Tu berê em de mizgeftê, berê em de exlaqî, kêr dînê xwe bihên, kêr deyvabit xwe bihên, kêr miletê xwe bihên ya Reb. Ya Rebî tu berê van xişka bide kefîk û hîcaba. Tu berê em de cilkekî şer'î ya Reb. Tu berê em de exlaqî ya Reb. Ya Rebî tu tewbeka sadiq bi rizqê me hemiya bikey. Ya Rebî tu tewbeka sadiq bi rizqê me hemiya bikey. Ya Rebî tu me hejî rehma xwe bibînî. Me hejî kerema xwe bibînî. Ya Rebî tu teamulê digel me neke bi emelê me ya Reb. Tu teamulê digel me bike bi rehma xwe ya Reb ya Erhemer Rahimîn. Ya Rebî em dua tîfaqî bo vî miletî dikeyn. Ya Reb ev miletê tîfaq bit. Ya Rebî heşî ku du bikin. Ya Rebî rêzilê ku du bigirin ya Reb. Ya Rebî em duaka taybet bi mazin li vî miletî bikin ya Reb. Ya Reb ew tewbe bikin. Ew berê xwe bidene dînê te. Hikmî bi Quranê bikin. Hikmî bi sinneta pêxemberî bikin eleyhisselat wesselam. Xizmeta dînê te bikin. Paşê xizmeta miletê xwe bikin. Xizmeta feqîrê xwe bikin ya Reb. Ya Rebî xêra me û dînê me û feqîrê me bivêt. Ya Reb tu derecê li beheştê bilind bikey. Ya Rebî xêra me û dînê me û miletê me nevêt. Ya Reb eker xwe nezivirit. Tu balayîş me û dînê me veke ya Reb. Allahumma amîn ya Rabbel alemîn. Allahumma izzel îslam wel muslimîn ve ezille şirke wel muşrikîn ve'lu kelimetel haqqi ya Rabbel alemîn. Allahumma men erade bina ve bi dînina ve bi diyarina xeyra feveffiqhu li kulli xeyr ve men erade bina ve bi dînina ve bi diyarina şerra fexudhu exze azil muqtedirin ya Rabbel alemîn. Allahumma aminna fi evtanina اللهم آمنا في أوطاننا اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا رخيا رخيصا وسائر بلاد المسلمين بحفظك وكرمك يا أكرم الأكرمين هذا وآخر.